Kanti uzawuhamba ukhonze zesisi ngoku wabheka ezikonzo wathi bezoyika abantu kuba bezibona ingathi yathi azalwane uba ngaba asinyangele balekile bazalwane ngoku sathayo sigqibo efuneka into yoba uba nobani siphume kuye mabo. Haleluya. Ufuna ukuthi ke Zindise. Asizohamba nayo uba ngaba kukhona umfoti apha ekhaya ngoba lokhu uthe laa tata wathi imali yakhe nawe sikhale into yoba sizawusikelela sawugqiba siyishiye samkele ufele sihambe mabo. Susan Gibson, ma'am. Susan. Yes, sir. Abdullah today. Abdullah. Babona amandla wonke moya ingcwele ngejikalanga wena somandla ikwenkwezi yohluka kwenyeka ubuqhaqhawuli yawuhlala ukuthi ixono sinceda ngamaxesha wonke yekugqibeleni beselungileyo sihlapha iziso zethu sosula inyembezi Nkosi sinathemba limbi ngaphandle kwakho Nkosi emendweni wakho Nkosi awuthela usilondoloze uthe qhu uhamba nathi kuba wena ungu-omega usisiqalo usisiphelo sincede somandla usihlale nathi ngoku naphakathi uyingcwele baba alwaba ufefele Nkosi yethu umsindisi masihlale phakathi kwethu kuthi afike uYesu Kristu ngoku naphakade amen.